Beuna droe. Lôn 8 thon adoe meutuah lôn duek di Malaysia nyan. U Libya adoe meutuah ka na lôn di Malaysia. Ubena nan-nan ureuëng man-mandum, pendaftaran dan sebagai jih, u Libya watée nyan, khusus jih bak rumoh Mat Nujuli. Teumasok roh Nur Juli. Inan kheueh watée nyan teumasok Sanusi Juned, teumasok man-mandum bansa Aceh nyang na di Malaya, baik di Kedah, baik di mana saja, sangat mensukai untuk ék u Libya menjadi teuntara wali negara. Teutapi watée thon 90 adoe meutuah, lôn peugah bak gata. Lagée nyoe cit. Lagée nyoe cit keujadian. Sabe-sabe geutanyoe lagée nyoe keujadian. Watée thon 90, nyan ka mulai darurat militer di Aceh. Ka mulai pembantaian di Aceh habéh-habésan. Watée pembantaian di Aceh, nyoe ka mulai meuninggai ureuëng, meuninggai teuntara-teuntara Tripoli nyang na woe u Aceh. Nyan ka mulai lôn peugah bak gata, musoh ka mulai rangkul ureuëng-ureuëng meuteuntée dalam GAM watée nyan di Malaya, seuhingga ka mulai timoh peungkhianat nyang tukang bi informasi, beumacam-macam informasi. Nyan ban. Meunan cit uroe nyoe, meunyoe tatanyong bak wali negara, meunyoe almarhum mantong udeb, soe nyang khianati bansa Aceh uroe nyoe? Almarhumah. Nyan meunyoe tatanyong bak nyan. Soe nyang benci keudroe uroe nyoe nyang paduka? Peue geujaweueb lé nyan? Ureuëng nyang lôn sayang ilôn. Nyan keuh jih nyang khianati lôn. Bék neupike droeneuh hanco Aceh. Man saboh Aceh. Bék neupike droeneuh jak peudaleh watée hanco Aceh. Nyoe adalah Jokowi tukang panco, kon. Hana meudaleh pih. Pane na meudaleh nyang panco Aceh ureuëng Aceh. Contoh tapeugah, nyan-nyan curak peumimpin uroe nyoe ateueh bumoe Aceh. Asai teumé péng saboh umpang teupông, gamba-gamba wali nanggroe, nyan ilhat laju bak lambang peureute nyan ban jeuet peugah. Lôn hana lôn atoe peugah haba. Politik, meupolitik, dum barosa dum nan jai beudé, hana meuhasé.